Campagnolo, le remplissage et la purge du système hydraulique du frein à disque. Dans cette vidéo, nous voyons l'opération de remplissage et de purge de l'huile après le montage du système hydraulique du frein à disque. L'opération est également valable s'il est nécessaire de purger un système déjà fonctionnel. Les images de cette procédure concernent la purge de la poignée gauche et de l'étrier avant, mais sont également valables pour la poignée droite et l'étrier arrière. Assemblez le kit de purge Campagnolo comme suit. La durite de frein courte, avec connecteur à filet M6, doit être raccordée à la seringue trouée. La durite de frein longue, avec connecteur à filet M4, doit être raccordée à la seringue non trouée. Appuyez sur le levier de frein et s'assurer que la poignée ait la course à vide réglée sur la position S pour remplir le système avec la quantité d'huile correcte. Réglez la position des leviers de frein, tous deux en fin de course, proches ou loin du guidon, afin d'avoir la même sensation lorsqu'ils seront actionnés simultanément à la fin de la procédure. Retirez la vis de la valve de purge. Remplir d'huile minérale Campagnolo la seringue non trouée et avec la durite de frein plus longue, filet M4, à environ 3/4 de sa capacité et visser la seringue sur la valve de purge. Durant cette phase, la valve est fermée. Ouvrir la valve en tournant d'environ 1/4 de tour l'écrou de la valve dans le sens inverse des aiguilles d'une montre. Soulevez le cache de poignée et retirez la vis de purge de la poignée. Soulevez le piston de la seringue avec la durite de frein courte, filet M6, afin que le piston soit en position supérieure par rapport au trou latéral et l'installer sur la poignée. Appuyez sur la seringue raccordée à l'étrier en faisant sortir l'air jusqu'à ce que l'huile sorte de la purge de la poignée et remplir la seringue d'au moins 50%. Ne pas vider complètement l'huile de la seringue inférieure pour éviter d'introduire de l'air dans l'étrier. Si le système n'est pas neuf, faire sortir l'huile déjà présente dans le système, retirer la seringue en bouchant le trou sur la seringue et mettre l'huile au rebut selon les procédures en vigueur en respectant la législation locale, régionale, nationale. Ensuite, raccorder à nouveau la seringue et faire couler l'huile neuve à l'intérieur de la seringue. Aspirez lentement avec la seringue placée sur l'étrier en observant l'éventuelle sortie de bulles d'air pour remplir la seringue d'au moins 50%. Ne pas vider complètement l'huile de la seringue supérieure pour éviter d'introduire de l'air dans la poignée. Effectuez l'opération de poussée et d'aspiration jusqu'à ce que l'air ne sorte plus, 2-3 fois. Pendant que la seringue est appuyée, actionnez en même temps le levier du frein et le relâchez sans contrôle pour éliminer l'éventuel air présent dans la zone de la poignée dans le mètre-cylindre. Pendant l'aspiration avec la seringue, actionnez en même temps le levier de frein plusieurs fois, comme pour freiner, afin d'éliminer l'air encore présent dans l'étrier. Lorsque l'air ne sort plus du système, faire en sorte que le niveau de l'huile dans la seringue supérieure soit d'environ 1 cm et fermer la valve de purge de l'étrier en tournant la clé dans le sens des aiguilles d'une montre. Retirez la seringue de la poignée en faisant en sorte que l'huile ne ressorte pas en bouchant le trou latéral de la seringue de purge avec un doigt. Vérifiez la présence d'huile dans le siège de la vis, puis serrez la vis de purge au couple prévu. Attention, ne serrez pas à une valeur supérieure pour éviter le risque d'endommager le système hydraulique. Nettoyez avec de l'alcool la zone de la poignée supérieure où est sortie un peu d'huile. Éliminez l'huile qui est présente entre la valve et le raccord de la seringue en aspirant avec la seringue pour éviter que l'huile qui est restée sous la vis de la valve ne puisse sortir une fois que la vis sera positionnée dans son siège. Démontez la seringue de l'étrier. Montez la vis de la valve de purge et serrez au couple prévu. Serrez la valve de purge au couple prévu, figure 16. Nettoyez avec de l'alcool l'étrier si un peu d'huile est sortie. Remontez la roue et centrez l'étrier sur le disque en maintenant encore l'outil dans l'étrier. Cette opération permet un premier centrage de l'étrier par rapport au disque. Dévissez l'axe des plaquettes qui tient en position l'outil de niveau d'huile et démontez l'outil de niveau d'huile.
Positionnez les plaquettes de sorte que le support métallique soit en contact avec les pistons. Montez et vissez l'axe des plaquettes. Positionnez la goupille de sécurité sur l'axe. Actionnez 2-3 fois le levier de frein et centrez l'étrier sur le disque en tenant enfoncé le levier du frein. Puis serrez les deux vis de l'étrier au couple prévu. Si le disque n'est pas parallèle aux plaquettes de l'étrier, il est nécessaire de fraiser avec un outil spécifique le plan d'appui de l'étrier.